Mo kí wọn ní orúkọ Olúwa, àdúrà wa gbà. Ah, mi ò ní pẹ́ rárá nínú ìdánilẹ́kọ̀ọ́ yìí. Kí ni nǹkan tí a fẹ́ bára wa sọ? Òun náà ni ìtumọ̀ àlá. Ìtumọ̀ àlá. Now, kí wá ni a wá fẹ́ sọ nípa àlá ní òní? Òun náà ni wípé tí ènìyàn bá rí owó yìí, bóyá ó ń sa owó, ó ń sa lójú àlá, ó ń sa lójú oorun. Ọ̀pọ̀lọpọ̀ máa ń lá orú àlá bí eléyìí tó jẹ́ pé nígbà tó bá jí inú ẹ̀ máa ń dùn pé yes, owó ń bọ̀, wípé yes, ọlá ń bọ̀, wípé yes, ire ń bọ̀. Well, nígbà mìíràn ó lè túmọ̀ síbẹ̀. Ṣùgbọ́n ọ̀pọ̀lọpọ̀ àlá tá a máa ń lá ní òde òní, ọ̀pọ̀lọpọ̀ àlá tá a ń lá ní òde òní, tàbí kí n kúkú sọ pé ọ̀pọ̀lọpọ̀ àlá nípa rírí owó nípa nínáwó yàfùyàfù, nípa bóyá pé wọ́n fún yàn lówó ju àlá, ó dangerous gan. Ìgbà míì wà ènìyàn lè ní owó lójú àlá, èèyàn á kọ́lé, èèyàn á ra mọ́tò, èèyàn máa fẹlá, èèyàn máa ná owó yẹn bó ṣe wù lójú àlá. Ṣùgbọ́n ọ̀pọ̀lọpọ̀ àwọn àlá yìí túmọ̀ sí wípé nǹkan tó yẹ kí èèyàn ṣe lójú ayé ni wọ́n fún yàn láàyè àti máa ṣe lójú àlá, tó dẹ̀ jẹ́ wípé ojú ayé gangan ló yẹ kí èèyàn ti ṣe kíni láti máa ná owó. Wọ́n á máa yọ̀ǹda owó fún àwọn kan nínú ẹ̀mí lójú àlá láti máa náwó lójú àlá. Ẹ ti bá ní àǹfààní àti máa wò mí, láti máa wo ìkànnì yìí, David Adeniji Fire, at David Fire Life. Ẹ bá wa share fídíò yìí, ẹ share, bẹ́ẹ̀ dẹ̀ ṣe ń share ẹ máa rí àánú gbà. Ọlọ́run wà pẹ̀lú yín bẹ́ẹ̀ ṣe ń share, ògo yín á búyọ lórúkọ Jésù. Ẹ̀yin tí ẹ bá ti follow page yìí, tẹ́ ẹ bá ti like page yìí, tètè ṣe bẹ́ẹ̀. Nítorí pé nígbà tó bá fi máa di ìgbà tí tá bá post, tí n bá mú àwọn ìdánilẹ́kọ̀ọ́ mi wá, ẹ̀yin ló máa jẹ́ ẹni àkọ́kọ́ tí ẹ kọ́kọ́ máa rí notification ẹ̀. So ó ṣe pàtàkì kẹ́ like page yìí tàbí kẹ́ follow page yìí, nítorí pé ọ̀pọ̀lọpọ̀ nǹkan tí à ń kọ́ ń bẹ̀, àwọn nǹkan ẹ̀mí, àwọn àṣírí àti àwọn àdúrà. A lè dúpẹ́ lọ́wọ́ Ọlọ́run fún àwọn testimony tí à ń gbọ́, àdúrà wa gbà. Ohun tí mo ń sọ lọ ni wípé tá a bá ń sọ̀rọ̀ nípa kí èèyàn rí owó lójú àlá, ọ̀pọ̀lọpọ̀ ìtumọ̀ rẹ̀ ni wípé ìṣẹ́, poverty ni ọ̀pọ̀lọpọ̀ ẹ̀. Tí èèyàn bá ń rí owó lójú àlá, ẹlòmíì àti ẹ̀ máa lọ lójú ọ̀nà, á kàn rí owó yẹn scatter, á bẹ̀rẹ̀ sí í sá. Ẹ wò mí, ó jẹ́ ọ̀nà tí àwọn ẹ̀mí òkùnkùn lò láti lè fi mú kí owó sá fún yàn. Bẹ́ẹ̀ ni, láti lè mú fi pé kówó sá. Tí èèyàn bá lá orú àlá báyìí, kí èèyàn tètè ya múra sí àdúrà. Tí èèyàn bá lá orú àlá báyìí kí ènìyàn ṣe kíni, kó múra sí àdúrà. Bẹ́ẹ̀ ni yẹn bá ṣe jí, kẹ́niyẹn gbìyànjú kó gbàdúrà lórí ẹ pé gbogbo májẹ̀mú tó lè mú kí n má rí owó ná, tó lè mú kí n má rí owó lò, tó lè mú kí n má rí owó ṣe lògbà nílé ayé tí mo wà yìí, kí májẹ̀mú yẹn bàjẹ́. Ẹsẹ̀kẹsẹ̀ láì tí ì sọ̀rọ̀ sí anybody, tẹ́ bá ti jí, ẹ sọ gbólóhùn yẹn, tàbí kẹ́ bu omi, kẹ́ gbàdúrà, kẹ́ ka Psalm 1-9 fọ́kùnrin, 1-7 fóbìnrin. Ẹ wá gbàdúrà yẹn sí, májẹ̀mú yẹn kó bàjẹ́, májẹ̀mú yẹn kó parẹ́, májẹ̀mú yẹn kó bàjẹ́. Ìwé tí wọ́n ń gbé láti má jẹ́ kí n lè rí owó ná, láti lè má jẹ́ kí n rí owó lò. Ẹ wò, ẹ tún máa gbàdúrà yìí sí pé
ogun wo ló yọ̀ǹda ìṣerere fún mi lójú àlá ṣùgbọ́n tó ní mi ò ní ṣe lójú ayé. Ẹ tún gbàdúrà yẹn, pàápàá ẹ jẹ́ ká máa gbàdúrà yẹn dáadáa every time ká lè máa ba àwọn májẹ̀mú yẹn jẹ́. Àdúrà wa gbà. Bákan náà nígbà míì wà tó jẹ́ pé tí èèyàn bá ní owó lójú àlá, ó túmọ̀ sí pé ire kan ń bọ̀, ṣùgbọ́n ó depend lé bí èèyàn bá ṣe rí owó yẹn. Bẹ́ẹ̀ ni mo sọ fún yín, ó túmọ̀ sí pé ire kan ń bọ̀, ṣùgbọ́n bóyá àṣàrí owó yìí, ẹ wò mí, eléyìí tó dangerous ibẹ̀ ló pọ̀ jù. Ọ̀pọ̀lọpọ̀ àlá tí ẹ̀mí ńlá tọ́pọ̀lọpọ̀ ńlá, eléyìí tó dangerous ibẹ̀ ló ṣe ní sà, òun ló pọ̀ jù. Lórúkọ Jésù àní dààmú, lórúkọ Jésù àní ṣe lásán, lórúkọ Jésù àní ṣìṣe. Ó jẹ́ nǹkan tí mo ní wọn ní. Ẹ share program yìí, ẹ jẹ́ kí àwọn ènìyàn wọlé. Eléyìí ni ìtumọ̀ àlá nípa owó eléyìí tí a ní fún àsìkò yìí. So tó bá di next time, a tún kàn sí ẹni tí ó bá ti follow page yìí kó follow ẹ̀ kíákíá, nítorí a ti máa sọ̀rọ̀ nípa oríṣiríṣi àwọn àlá tí ọ̀pọ̀lọpọ̀ wọn ńlá tó jẹ́ pé tá a bá ti ń la gan, ó máa ń fa ìfàsẹ́yìn dáadáa tí èèyàn ò bá ṣàkíyèsí. Mo ti máa ń sọ fún wa dáadáa wípé ẹ má jẹ́ a máa bá wọn máa dáṣà àṣà wípé alágọ̀ aláògọ̀, torí alágan ní ọ̀nà tí wọ́n ń lò gan jù láti lè fi enter ọmọ ènìyàn. Àdúrà wa gbà. Ẹ jẹ́ n gbàdúrà. Orúkọ Jésù, orúkọ Jésù, orúkọ Jésù. Mo gbàdúrà fún ẹni tó ń wò mí yìí, ẹni tó ní àǹfààní àti lè máa wo program yìí. Mo gbàdúrà fún ọ lórúkọ Jésù. Má jẹ̀mú àlákàlà tó lè mú kí owó máa sá fún ọ, tó lè mú kó má rí ọ̀nà lọ láti rówó ná àti láti rí owó lò. Lórúkọ Jésù má jẹ̀mú yẹn parẹ́ láyé rẹ̀. Kó bẹ̀rẹ̀ sí rí tí ajé ṣe kó rọ́nà gbígbà. Ẹ̀yin ọlọ́jà lórúkọ Jésù, ẹ máa ta àtàjèrè ọjà. Ẹ máa rí tí ṣe lórúkọ Jésù. Ẹ ní dààmú. Jésù Kristi Olúwa wa. Àmín. Programu àdúrà 21 days ń bọ̀ lọ́nà. Ẹni tí ó bá ti like page, tí ó bá ti follow page, kó ṣe bẹ́ẹ̀ báyìí. Kẹ́dẹ̀ make sure pé invite àwọn èèyàn yìí, bóyá àwọn ọ̀rẹ́, àwọn ẹbí, invite wọn. Gbogbo friends yín lórí Facebook, invite wọn láti join page yìí. So àdúrà wa gbà. Ẹni tí ó bá dẹ̀ ti join group wa náà, àdúrà wákàtí ìtúsílẹ̀. So àdúrà wákàtí ìtúsílẹ̀, ẹ lè search ẹ̀ ní orí Facebook. Àdúrà wákàtí ìtúsílẹ̀ David Adeniji fire. So kẹ́kọ̀ọ́ báyẹn, àdúrà wákàtí ìtúsílẹ̀ David Adeniji fire. So tẹ́ bá ti type ẹ̀, ó máa gbé jáde. Àdúrà wa gbà.